Suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Suka duka dipakainya untuk kebaikanku.
Mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi, pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Selamat dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Dihamuna amanami nanami hahanggi pinaribot taparade maruhatta tapasada ruhatta jumolo mahita martangiang di bagasan ruhatta ganup martangiang mahita. Amin, marinde mahita.
jong-jong. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham di ahu ale Jahoba, ay targugut doahu, maras dorohakku dohot dagikku, alay ang guahu, tuhodo au marhapurusan ale Jahoba nikkudo. Hodo debatakku, marguru tu tanganmu do akka parsoryoki, sai palua maahu, sian tangan ni akka musukku, dohot sian akka na mangalatongi ahu, ale Jahoba, sai unang paurak ahu, ay hodo na hujou, sai palua maahu, marhite-hite hatigoranmu, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut par asi ni rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat ro dihau na pinarsilang, sai tupahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margugu hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diak kasi taonon, asa marsangap guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohoton di parbadia, marhite-hite hami. Amen. Hudul mam. Natangihon ma patik ni debata, ima na dienet sian bukurom bindusia, ulangi hami, bukurom bindu 10 ayat sia. Ay malua maho, molo di parhatopot pamanganmi Tuhan Yesusi, huhut dihapor siay roham, naung dipahehe debata ibana sian akka namate. Salinay, ay malua maho, molo di parhatopot pamanganmi Tuhan Yesusi, huhut dihapor siay roham, naung dipahehe debata ibana sian akka namate. Ima patik ni debata atong rap mahita mangidogogo tu adopan ni debata,
lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amen. Mahita jongjong. Tatapoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar, par asi jala pertalup ni roha, jala nabasar doho, sai mar pangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami, da ngadong nahu pangasaon hami dukkon ni asi ni rohami, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahok kami, tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata molotung adong manangise namardosa adong do pangodiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai jala ibana do pardengganan taringot tu dosata alain dada holan taringot tu dosata dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mata
Turpo epistel di mingguta sadarion di mana dianet sian buku pesalmen bindu 30 sada mamuka sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 asata jaha margati soring. Sai marolop-olop jala marlasni roha maahu bahen mida asini roham na tinatapmu dangolhon na marbinotoiho di akka hagogotan ni tondiki. Asi maroham di ahu ali Jahoba ai hagogotan doahu pola dolotop mataku binahen ni ha arsahon maras dorohakku dohot dagiku harus dohotku dibayang dengan suki orang malu. Jadi gabe parbileat doahu maradop pun sude akka alokku dohot hombarhu hundul jala tarsonggot situtudo akka dongakku magodang mar sidik-siding bedo akka namarnida ahu di balian. Ai sayhu pa bege-begedo husip-husip ni torop halak habiarak kumaliang sai marluhuti do nasida martup-tupi ahu membuat hosakku do dipikiri nasida. Marguru tu tanganmu do akka parsoryoki sai palua maau sian tangan ni akka musuku dohot sian akka na mangalotongi ahu ima sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata dohot naupiopsa. Amin. Mahita jong taha tindakon mahata porsyautai songon nahina tindakon idongatta saha porsyaun di sandok portibion rap mahita mandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugo naso hatudosan natumo palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tondi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana dihaw pinarsilang na tuat tubanwatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon
nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot ihasisaan ni dosa, dohot ihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot ihanguluan na sora suda. Amen. Pudulma. Shalom. Hamuna dongan sapor siaun di bagas gor ni Tuhan Yesus Kristus. Adorong sojina hahon odolan ni titing ni huria di ari minggu sadarion. Atas gor ni perhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta Parjoluma. Upasat hami hata horas-horas tu hita saluhutna dohot wakadongan. Na oddo perap marsaur di parminggion HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami ma tabe di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Horas. Udut tu sita begema odolani titing ni huriatta sadarion. Jalaboi tajah di papan pengumuman ni huriatta manang marhite sop kopi titing di WA grup wilayah kategorial. Ting-ting nama ragam. Gor ni minggu palmarum. Mare-mare. Topik Yesus Kristus do Tuhan. Pakobasion. Parjamita amang pendeta Yosef Avandi Sinaga, Parageda Situa HSL Simamora, Partingting Situa RR Malau. Pertanyaan wilayah di bagasan mingguan. Wilayah tengah, keluarga Nyonya M Sinaga Borisibolon di hari Selasa tanggal 31 Maret 2026. Di wilayah selatan, keluarga RM Tambunan DA Borusitio di hari Selasa tanggal 31 Maret 2026. Di wilayah utara, keluarga Nyonya KN Simanjuntak Boru Panggabean hari Rabu tanggal 1 April 2026. Di wilayah timur, keluarga B Gultom Boru Siregar hari Rabu tanggal 1 April 2026. Di semua wilayah di malam Pasion di hari Kamis tanggal 2 April 2026 di pukul 10 siang manang pitu borngen. Udukna pertanyaan malam Pasion. Hari Kamis 2 April 2026 pukul 10 siang uip di Patupa Huriado. Pertanyaan malam Pasion laho manaringoti ditiki panaunan ni Tuhan Yesus asa sude ruas madahoti pertanyaan ini. Permingguan perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Hari Jumat 3 April 2026 pukul 6.30 wib pukul sia wib pukul 10.04 marulau nahohom dohot pukul 10.30 di Pahuriado parmingguan laho manaringoti ari hamamate ni Tuhan Yesus diganup parmingguan di Patupado ulaon nabadia asa sudema akar ruas madahoti parminggoni. Udukna parmingguan pesta na parjolo parningotan ari hahion ni Tuhan Yesus ari Minggu nanaing ro tanggal 5 April 2026 di Patupahuriado parmingguan pesta pasca na parjolo laho manaringoti ari hahion ni Tuhan Yesus di pukul 4 wib di Patupa parmingguan buha ijuk asa sude akar ruas madahoti parminggoni jala parmingguan pukul 6.30 digabung tu pukul sia selanjutnya pukul 10.50 dohot pukul 10.30 Udukna parmingguan pesta paduahon parningotan ari hahion ni Tuhan Yesus ari Senin nanaing ro tanggal 6 April 2026 pukul 10 sia di Patupa Huriado parmingguan pesta pasca na paduahon asa sude akar ruas madahoti parminggoni.
Udukna ulaon kategorial boima tajaha di papan pengumuman. Udukna dak danak na sorang. Di basa-basahon tuhatta dosa dak danak boru di keluarga Pierre Laporte Malau, Rina Yanti Boru Sitorus di wilayah utara di hari Senin tanggal 23 Maret 2026 di Rumah Sakit Sarjito Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna anggiatma di pasu-pasu jala di pargogoi tuhatta. Ulaon seksi sekolah minggu dohot ulaon seksi remaja boy mata jaha di layar manang di papan pengumuman. Udukna para guru malua khusus mamuka minggu tanggal 5 April 2026 pukul 10 sada wib dung sipul par mingguon di patu pado persiajaran par guru malua khusus tu akaruas nama morluhon boy mama daftar tu situa wilayah nabi asa di pasahat tu sekretaris nihuria. Periodisasi seksi dohot jadwal ibadah Jumat, dohot pilihan pakobasion diakonia, dohot pelajar, dohot kuris, dohot panitia pembangunan, dohot nama ngalului pangajari bui mata jaha di layar dohot di papan pengumuman huriata. Hudukna pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot pardongan saripion. Saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas nama ngolupon ari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 20 Maret 2026 rodi tanggal 4 April 2026. Marlas ni rohama yanggo partigori mangasahon jahoba jala marhaposan tu ibana jala mamuji-muji ma sude natigor rohai. Ruas namar sahit di rumah sakit dohot nagaledope pamatangna di bagasna. Tatangnya koma akadongata namar sahit di rumah sakit suang songoni dohot di bagasna ganup. Saya tumi ibu mamalum jala hipas di pargogoi dohot di pasu tuhatta. Bunga dilanggatan sian keluarga haha setumorang deha boru simamora mauliate di keluarga jala saya ditabai tuhatta ma pasu tunasida. Bibel sisahon mingguon dohot jadwal hari tahun ni huria di parmingguon dohot parhepengon ni huriata boy mata jahat di layar manang di papan pengumuman ni huriata songoni mating-ting di hita sadarion. Mari di mahita. Ndamini debata na sumurung sian saluhut naroha
ima na mangaramuti ati-ati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhutna hurian itu hata sahak madihita sadarion tu minggu palmarum songon topik ni minggu Yesus Kristus do Tuhan jalahata ni debata ni minggu tasadarion imanan yenet sian Filipi 2 memukamai ayat 5 sahatu ayat 10 sada songon oma didok disi songon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna atik perupa ni debata di ibana dada songon na didobo dirajumi rohana tudos na itu debata di rumare do dirina jala diselukon rupa ni hatoban gawe suman tu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana di patutoru do dirina nagabe pangoloy do ibana pa imamate pola tung mate tar silang alani ido di patibu do bata ibana jala di basa-basa tu ibana goar na sumurung nasa goar asa sobatu goar ni Yesus nasa ulut ni tot na di banua gijangi dohot na di tano nang na di toru ni tano jal asa nasa na marsuara marhatapoton Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama ima yang go sahatna urian ni Yesus Kristus hita mangulu di zaman sinuaingon, di zaman na serba kompetisi, zaman persaingan bebas, dan zaman yang penuh dengan perolehan nilai dan value. Ada maksudnya zaman sonarion, zaman persaingan bebas, persaingan yang memiliki kompetisi untuk mendapatkan suatu value dan nilai. Ini menjadi suatu tolak ukur bagi seseorang untuk mendapatkan kesuksesan yang hakiki. Molo didok ibana namora nasangap najagar ido sita-sita ni halak batak jala ido sita-sita ni sahalak jolma asa boy manian marsangap ibana daputan sinamut maibana daputan pangka maibana jala molo sude akajol mana adong di humaliang na mamuji ibana jala mandok martua maho molo didok mertua mohidain na gudang artam baga sude karijo ni gelengmu mulu didok songoni mertua maho itu adalah yang diinginkan rata-rata sebagian orang bahkan sebagian besar nang pedidok ada tahu ida ya boleh ale di bagas sederhana bah mulia hati Tuhan inna tong doi mana makirim asa jolma na dihumaliangna mengatakan kepada dia adalah orang yang sukses, orang yang berbahagia, orang yang disebut bisa mendapatkan apa yang dia inginkan. Hamunak kadongan hita pesinoengon tong songoni apalagi mana berada di Yogyakarta adalah orang-orang yang pasti untuk berebut sesuatu karir yang hebat. Hisi dosia kita na masih sekolah di Yogyakarta alai tujuan na gabi hatoban pasti dangadong pasti sudah hita na naing masih sekolah tu Yogyakarta manang meniti karir di Jogjaon marsiajar di Jogjaon pasti adong dosa kapna laho asa mempature diri membuat orang keluarga maupun derajat kehidupan kita untuk menjadi lebih baik dan lebih berhasil. Ido napi narsita ni rohata jala ido hita bersaing terus dan berjuang terus untuk mendapatkan apa yang kita inginkan untuk lebih naik satu demi satu
sampai puncak yang paling tertinggi. Amunak kadongan zaman ope, apalagi di tahun on, kita pasti melihat perang yang sangat berkecamuk. Di satu namar porang, hita do nahona. Di satu na bersaing, na berkompetisi, imbasna tongdo sahatu Indonesia. Kenapa bisa persaingan, peperangan bisa terjadi? Itu juga karena kompetisi untuk menjadi negara yang hebat. Perang yang terjadi sekarang ini adalah untuk membuat negaranya masing-masing itu menjadi negara yang hebat, negara yang adidaya, negara yang mempunyai surplus pangan, surplus energi, dan surplus seluruh sumber daya manusia. Membuat negaranya menjadi great, menjadi besar, menjadi superpower, dan itu adalah persaingan yang terjadi. Bahkan untuk merebut, mengekspansi, menjajah negara lain, itu pun harus dilaksanakan supaya satu negara menjadi negara adidaya. Dihitapi secara pribadi, oh lu disepatasan ini untuk menjadi nomor satu. Kadangkala kita juga mampu untuk membuat orang lain terjatuh supaya kita mendapatkan posisi seperti itu. Kita pun kadang mungkin pernah di posisi yang seperti itu untuk menjadi nomor satu, atau mungkin juga malah dikorbankan agar orang-orang naik. Hurian itu hatta terpukta sadarion Filipi 2 disoma ditantang kita bahwa Kristus tidak seperti itu. Minggu Palmarum manaringoti taringot tu perdalanan Yesus mambongoti huta Jerusalem jala di rajumi do Yesus songon raja nabadia napaluaon jolma. Oh Yesus, hodo napaluau kami, hodo na mabaik kami monang jala hodo na mangurupi kami. Angkat jo derajat nami Tuhan, angkat jo sude akka parsahiton nami, dohot penderitaan nami. Sude jol mana torop mamikir, mana dingoti, memandang, memahami Yesus adalah pembebas dengan cara kekerasan. Yesus dipandang mereka adalah orang yang akan membantai seluruh penjajah. Yesus dipandang oleh mereka akan naik dengan kuda-kereta kencana dan memakai senjata untuk membebaskan mereka, dan Yesus akan disebut sebagai raja. Alai pamikiran nasonguni dibongkar oleh Yesus, dibantah marhite nakko ibana disada halodi. Yesus tidak mau naik ke kuda, tetapi dia naik ke keledai dengan nuansa bahwa aku datang bukan untuk menyelamatkanmu dengan cara kekerasan, tetapi dengan cara penderitaan dan kematian. Itu diduk nak kaninga kamanginang di ayat 5, songon parohaun ni Kristus Yesus ma parohaun muna. Di bahasa Indonesia marhite penafsiran di Rokdo seperti pemikiran Kristuslah engkau memikirkan dirimu. Coba bagaimana engkau memikirkan Kristus? Pemikirannya kajolma, Yesus adalah orang yang penyelamat yang akan membebaskan mereka, tetapi Yesus memikirkan bukan membebaskan dengan cara kekerasan, tetapi dengan cara kematian dan penderitaan. Ini adalah suatu hal yang menakjubkan, karena jarang orang dan sangat-sangat
Tidak pernah ada di agama manapun Allah mau menjadi manusia. Tidak ada pernah penyelamatan di agama manapun bahwa orang selamat karena mati. Tidak. Orang selamat pasti karena dia mampu menaklukkan sesuatu. Makanya perang terjadi karena ada ekspansi, ada penjajahan. Contohnya di sarana ada masada mual mata air. Sekelompok orang pasti akan mendatangi mata air itu untuk keberlangsungan kehidupan kelompok. Tetapi ada juga kelompok yang lain juga ingin tertarik untuk mendapatkan sumber air itu. Jadi apa yang terjadi? Karena mereka tidak sepakat, maka apa yang terjadi? Perang tidak bisa dihindari. Jadi orang untuk mendapatkan sesuatu pasti dia akan menyerang dan ekspansi. Tetapi Yesus di sini tidak melakukan itu. Ahdo didok nakaning di ayat onom. Atik perupa ni debata ibana dada songon nidobo dirajumi rohana tudus na itu debata. Dan merasa debata. Dan merasa Yesus gabe debata. Odo sada ditantak kita pemahaman na macam menarik bahwa Yesus tidak pernah merasa bahwa dia adalah Tuhan. Alahi tasipata na menguluon kadang kita do merasa seperti Tuhan di dunia ini. Ditantang do hita kambanginang bohado pamikirata bohado pangalahota tadi ingat tu akan namasa di situasi sinuengon. Olus batakan ala si kakaan ni bana de ambilkan dulu itu olah menyuruh memang terus de ambilkan itu omak nama cuci bana cuci piring itu kak inna kakak nama dokun tu adik nah de kata mama cuci piring itu inna hira songoni ido namasa alai Yesus mandok dak nata pede bata alai dang olo ibana mangarajumi dirina songon debata disima tarida adung haserepon niroha dinalaho mangula akka ulaun akka amang inang dang naholan dang dirajumi Yesus dirina songon debata alai adung duna paling macam menarik ima didok di rumah rido dirina jala diseluk kondo dirina gabe rupa hatuban di hati Indonesia ima budak adalah titik terendah dari setiap manusia. Guarhu Joseph di bahasa Indonesia Yusuf menurut persejari Yusuf di dalam perjanjian lama dia adalah salah satu anak dari Yakub yang dibuang oleh orang anak saudaranya dan dijual menjadi budak. Jolma nasangap, jolma nadapotan arta nang sumangot gabe budak ibana hatuban ibana mendapat titik terendah di dalam hidupnya. Ditantang mahita situasi sinuengon kamanginang olo dohita gabe hatuban. Sedangkan kita bekerja tanpa dibayar mungkin kita akan sangat menyesal dan sangat marah. Tetapi di sini Yesus mau menjadi budak untuk menyelamatkan dosa. Alaya kamanginang kadang di son adung sada tantangan na macam menarik di hita ima molo didok bahasa gabe budak ibana bahasa Yesus gabe hatuban ala dibereng do karakter di akka jemaat di Filipi itu sudah sangat marut-marut, sudah sangat kacau karena mereka sangat menyombongkan diri di dalam setiap pelayanannya. Olo do sipata akka huria na adong di Filipi untuk mendapatkan sesuatu jabatan dia harus menggelontorkan uang sebanyak-banyaknya untuk mendapatkan jabatan itu. Dan harus sikut kiri, sikut kanan, dan bahkan harus menghancurkan lawan-lawannya untuk mendapatkan satu posisi jabatan di satu gereja. Bahkan
membawakan karakter yang di luar masuk ke dalam struktur gerejawi. Odo na didok Apostol Paulus marhiti suratna di Filipi, Yesus dang songoni. Morola mendapat jabatan doho alai gabe dirukari hodo jolma gabe di baik kodo jolma gabe marlea halani jabatan mi Yesus dang songoni. Yesus marlea do ibana justru ibana satiri do turun asa gabe dipasangap ibana. Amang inang dong dipatutoru Yesus dirina ahado didok ayat sia alani ido dipatibo debata ibana. Orang yang merendahkan dirinya di hadapan Tuhan pasti akan ditinggikan suatu saat nanti. Adong do nama sesongono na kamanginang adong masada ina karakter na holan sada ima lomorohana terlebat. Lomorohana asal minggu pasti do lomorohana terlebat basah. Ala sada inaon ima ina parari Kamis. Ina parari Kamis on biasanya hudulan na di jolo do. Dangarong na boy mangucati. La adong pe ulaon malua maka tidak kena porsiaon ikon molo ina parari Kamis ikon di jolo do. Jadi ibana baru dope manur mas golang. Sengaja ma ibana terlebat asa ngolol la ibana sian hudulanan sian pituan tujolo diberek emas naon sengaja ma hape pas ma ulaun maka tidak kuna porsiaun ulaun malua neng hudul ma ibana dijolo Roma bang padita di dokma inang dang di son hudulammu adong ulaun malua sonari dipudi do ina inna bah sadi hari ina boy hudul dipudi inna kan daw ik molo sadarion ikon na malua naman dijolo dipudi do hudulammu. Dola patanak kemanginang. Kadang orang memikirkan ketika dia menganggap dirinya paling pintar, paling hebat, paling jago, justru disitulah kemampuannya tidak pernah berkembang. Alai mulu akan nasangapi. Adung dosa ada epurus nih HKBP namar goar dokter Saina Baban. Ibana, heado ibana. Tanpa sepengetahuan protokol laudo ibana marminggu tuhuriana mekmet. Nah jolo dangarang dope sistem informasi dan telekomunikasi molo naing tu sada inganan ibana lau marjamita biasana adong do surat manang telepon genggam telepon kabel na jolui alai alani berhalangan alani jarak cuaca tiki idot jarak tempuh pelayanan dang boy nasida sahat tu si jaga be marminggu ma ibana di sada inganan sada hurian na mekmet gereja yang sangat kecil terhudul do ibana dipudi ditiki naing marjamita masalak situa terdibereng mo opui di dokma di jolo mopung di jolo dang di si hudulam mopung manang opung marjamita sonari inna gabe opui ma marjamita di tiki. Dola patan nakamanginang orang yang merendahkan hatinya, merendahkan dirinya di hadapan Tuhan dan di dalam kehidupannya sehari-hari, justru disitulah dia akan mendapatkan haknya dan dipatibo debatado ibana di tikina. Itu tantangan dihita sadari nakamanginang. Jangan mau tergoda oleh kesombongan duniawi ini. Ulu si patasong ini alana lomorohana dipuji terus, lomorohana saya dipuji ma terus. Jala unak kita suka lomorohata tudongata nanaing na yang sering na jod memuji dirita. Kenapa? Asal papa senang. Asal dia senang supaya kita mau membayari seperti itu, supaya kita mau bersama dia terus. Tetapi ingatlah, ujilah ketika kau menarik keuntungan dari dia, apakah dia tetap mau bersamamu? Amang inang, tantangan di dunia ini semakin banyak
dan tantangan godaan dunia ini untuk mendapatkan sesuatu hal yang kita inginkan sangat mendekat. Alai di tengah perselisihan itu, di tengah persoalan itu, di tengah tantangan itu, ahado nanaing didok dihita di bagas turpuk tasadarion songon Kristus ma parohauta asa sudehita molo nunga marserep ni roha nunga dengan akka ulauta di simahita di patibo debata hita saluhut na kamanginang jala sudema nasa na marsuara marhatapoton Yesus Kristus do Tuhan. Inti dari puncak Minggu Palmarum adalah memang Yesus itu adalah Tuhan dan Yesus itu adalah debata, tetapi Kristus debata Allah yang kita pikirkan belum tentu itu apa yang dipikirkan oleh Allah. Apakah ketika kita tidak mendapat apa yang kita doakan, justru kita meninggalkan Tuhan? Dan pas molo songonido papikrata. Kenapa? Karena apa yang kita pikirkan belum tentu apa yang dipikirkan oleh Allah. Seperti jauhnya langit, seperti jauhnya bumi, seperti itulah pemikiran kita dari Allah. Alai. Nah, di dok dison teladan yang ditinggalkan Yesus itulah yang kita ikuti. Ahado teladan nih. Imana boy tajah di buku Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes perdalanan ni Yesus. Ido nata ihuton. Aku bukan meninggalkan kemuliaan, aku bukan meninggalkan kepercayaan, tetapi aku meninggalkan teladan kepadamu. Indo didok tu akka sisianna. Hita masonari amang inang sisian ni Yesusi. Hita masonari saluhutna akka siuton ni Kristusi. Alani molo didok di hita ihuton maau. Songon parawon ni Kristusi ma parawam muna ditantang do hita. Asa saluhutna hita. Boy manyan mangyuton teladan di Kristusi. Dang boy, adang memang pamikiran naman dok. Dang Kristus awamang, dang debata aw. Yesus do ibana. Alai, setiap teladan yang diteladankan kepada kita, sebisa mungkin kita harus mampu untuk melakukannya. Alania kamanginang dongan akan apa sebulung. Semangat mahamu di Minggu Palmarumon. Yesus Kristus do Tuhan parohauma roha Kristus. Teladanilah apa yang telah dilakukan oleh Kristus saliling mangulu ibana di Portibion ala neng bongot nama ibana tu silang hamatiani di hari Jumat taingok maka manginang marminggu dohita lahom manaringoti ari hamamate ni Tuhan Yesus di pinar silang ala Yesus Kristus do na paluog kita sian akka dosata. Amin. Martangi yang mahita hupuji hami maho ali Jehovah disaluhut ni pangaramotiyommu di hami hodo ali Tuhan nagawi hartano batuan namin dina mangulu hami di Portibion alani ajari mahami songonani dokmu asa boy hami mangulaun-ulaunmu hobar tulomon ni roham paso-paso manang akka yan ako namin li Tuhan namar sekolah di Yogyakartaon homa namar munu-munu lakkan nasida mangaleon bisuk tu nasida asa boy nasida mangitun akka persyajaran na binulusna asa saut salu na akka nasinakapan nasida nang akka dongan namin li Tuhan nahagali pamatang nasida gali haporsyon nasida homa alituan na mangaramuti nasida asa boy marulup-ulup tod dinang pamatang nasida di manggulaw akka ulaw nasida bar tulomon ni roham nakameli Tuhan akka parhaladi ni huriam homa na mangaramuti salu ni akka pagkubasyon nami asa sahat saluhut na tona na pinasahakmu tuhami asa sahat ula tohonan nami ali Tuhan nang akka ulaw nami di akka ari na mangihut ali Tuhan sahat tutangammu mahu pasat rohan ng pikiran nami holan mga saon guar nyanakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tudupamu. Amin. Mari dia mahita huhut tapasahak ma piliata.
jong. Tatangnya koma peliata. Ale dia bata manami na di Banua Gicang. Odo haroroan di salehut selem-lem na ringgando na saulibasa na mauliutus. Upa saat hami masih na nilem itu hami pelen nami tuho. Saya salam may kabe uap na ucus di colom. Paso-paso may cara ramoti. Asaw para siya kami pelenon. Pati bulhon harajawan mo dituang-tuangan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti iti dim. Asalam tada hami godang ni silem-lem itu hami. Asalam gir-gir kami mandok mauliat itu ho marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gicang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajawanmu, say saot molomon ni roham di Banua tuangon songon na di Banua Gicang. Leom matuhami sadarion hangluan siya pari. Siya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gitu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutot tim.